Y na fin di november di 2014, un compania contrata door di Comision Europeo, European Commission, tabata na Aruba pa haci un evaluacion di 10 programa di European Development Fund, the 10th EDF Program. E di 10 programa di EDF ta un fondo cu Union Europeo a pone disponibel pa Aruba pa e sector di educacion cu a inicia na 2011 y ainda ta den un fase di ehecucion. Parti esencial di evaluacion haci door di compania ta enfoca riba desaroyo di educacion en general na Aruba. Evaluacion ta haci un analisis di realisacion di meta stipula cu ta basa riba Plan Nacional di Educacion 2007-2017. Evaluacion a ser haci pa medio di documentacion ricibi di Departamento di Enseñansa, cu despues a ser verifica pa medio di diferente site visits y entrevista cu diferente persona envolvi den diferente actividad y proceso di educacion aki na Aruba. Cu esey, Aruba a ricibi 4 miyon florin na un prome instante y awor ta cla pa ricibi 6 miyon florin adicional pa inverti directamente den enseñansa. E prome parti einan ta actualmente na Banco Central y nos ta den espera di ley cu ta trata e parti di presupuesto di fondo ei pa pasa Raad van Advies, nan back pa gouverneur y pa parlamento pa nos por aproba y ora hasi haya acceso na e fondo ei. Pero banda di esey nos lo a haya un evaluacion pa e di 2 y pa e di 3 parti. Esey a tuma luga na november e consehero experto di EU tabata akinan a papia cu diferente stakeholders nan, a bishita veld, a bishita diferente departamento nan, scol nan, etc. Y a base di su evaluacion lo a constata si en berdad nos ta riba bon caminda, si ta tin mehoracion den nos sistema di enseñansa y si ora nos tambe na remarke pa e di dos pago di fondo nan. Y actualmente nos a caba di ricibi e rapport einan y mi tin cu bisa cu hopi entusiasmo cu e ta un rapport hopi positivo, unda e consehero experto a remarca cu Aruba ta cumpliendo cu tur loke el a bisa nan ta bay hasi cu enseñansa y cu esaki a traduci su mes den mehoracion den sistema di enseñansa. Na final, e compania di consehero experto a termina na conclui cu e Plan Nacional di Educacion a ser implementa debidamente durante e ultimo aña. E reconocimento aki di un experto di nivel internacional cu hopi experiencia pa analisa e desaroyo di diferente pais, sigur ta uno positivo y un bon muestra cu nos desaroyo pa educacion ta riba bon caminda.